Saya saya lagi ngapain? Aku kangen, pengen sama saya aja. Nggak tahu ini aku lagi mood manja aja gitu. Come here. Kangen aku tangga. Kangen banget. Dari dulu sampai sekarang, rasa sayangnya tuh gak hilang-hilang. Kayak sayangnya nyangkut terus gitu. Jadi pengen gitu. Saking gemesnya. Setuju gak sih? Gue soalnya suka banget. Apalagi kalau misalnya udah membebe gitu ya. Seneng ya, seneng banget. Pengen sama bebe terus aja. Gak pengen sama yang lain. Cuma pengen sama bebe. Soalnya sama bebe itu paling enak. Paling nyaman. Terus deh, nggak mau main lain, baby terus, udah seneng aku, seneng ya seneng banget. Nah apa sih baby ini gemesin? Nah, aku yang gemesin, bukan kamu yang gemesin. Kamu kan yang benar-benar wow dan super delicious banget. Ngomong aku sudah melantur dong, tak jelas sama aku ini. Tapi gak apa-apa kok, aku suka. Gemes, gemes, aduh. Gak kuat aku lama-lama ini, gak kuat, gak kuat, gak kuat. Jantungku sudah hilang seperti nyam. Terlalu lama berdegak, degak, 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 degak. Tak jelas emang aku ini, tapi gak apa-apa. Ini akibat kalau udah terlalu fall in love sama kamu. Emang gak kuat aku sama yang gemesin, gemesin. Gemes, gemes gitu. Emang beda ya. Sia-sia aku lagi mood manja jadinya kayak gini. Aku kayak gini. Ada yang ini kirim email, males lah. Mood aku hancur karena itu. Padahal lagi mama baby malah keganggu sama kerja. Nggak deh, kerja sampingan aja dulu sama kamu aja dulu ya. Lebih enak sana. Lebih nyaman gitu. Gue kalau ada baby itu selalu adem gitu rasanya. Nyaman kita, nyaman banget. Gemes, gemes. Baby. Gue kangen. Pengen sama baby aja. Cuma pengen sama baby terus. Tipenya keluarga sama baby. Punya anak sama baby. Ya ampun, ya ampun, gak kuatnya aku ini kalau udah kayak gitu. Tapi ya sudah lah. Biarkan saja lah kalau misalnya aku mesin banget ya. By the way, aku perlu duluan.
masih ada kerjaan lagi, oke. Okay. I love you so much, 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 much. Nanti kita lanjut lagi, oke. Okay. I'll see you later, ya, baby. Peace out.